perlu kita pirsani bahwa as-sahabat wal ghadab menika merupakan hal yang sangat diperlukan dalam kehidupan manusia. Wong niku nek mboten gadah syahwat, tiang gesang mboten gadah syahwatul akli, mboten purun dahar. Nggih, semakin hari akan semakin lemah dan akhirnya pun pecah. Dados sahabat menika diperlukan dalam kehidupan manusia. Begitupun tiang menika mboten nggak ada syahwatul farji, mboten nggak ada keturunan. Toh kita manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala menika merupakan dipun dadosaken sebagai khalifatan fil ardi, untuk menjadi khalifah di bumi Allah Subhanahu wa taala, meramaikan bumi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga wong niku nek mboten gadah syahwat, gak doyan mangan, gak doyan minum, akhirnya pecah. Mboten gadah syahwatul farji, manusia tidak berkembang. Tapi menawi syahwat lan ghadab itu dibiarkan liar, maka akan menjadi bencana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim wa hadahu ila siratihil mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wal aliyyul azim wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadin rasulillahil karim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ar-raufir rahim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum fi manhajihil qawim, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para habaib, para masyayikh, hadirin hadirat ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukurulillah, bilih wonten ing wekdal dalu menika kawula lan panjenengan tansah pinaringan sehat wal afiat, dipun paringi umur panjang sehingga kawula lan panjenengan saged nderekaken nindakaken siam Ramadan. Mugi kula lan panjenengan dipun paringi sehat panjang umur, saged menyempurnakan siam kita sampai dumugi sempurnanipun siam lan sakterasipun saged nderekaken Idul Fitri kanthi slamet. Hadirin ingkang kula hormati, monggo kula lan panjenengan sami
membacakan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sak kathah-kathahipun, sebab kawula lan panjenengan pun dadosaken makhlukipun Allah Subhanahu wa taala ingkang arupi manusa, boten didadosaken arupi mindo utai hayawan yang lain. Ingkang manusa menika pun sebataken Allah Subhanahu wa taala wonten ing Al-Qur'an, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Demi yektine temen dadekaken ingsun Allah taala ing manusa sun dadekaken fi ahsani taqwim, bagus-baguse bentuk. Dados manusa menika di antara hayawan sanes dipun ciptakan dening Allah Subhanahu wa taala kanthi bentuk ingkang paling sae. Boten kados hayawan sanesipun, boten kados mindo, boten kados lembu. Menawi mindo utai lembu nek mlampah brangkang. Nek kula lan panjenengan pun paringi dados manusia menawi kita jumeneng mlampah kanthi jejeg boten brangkang kados dening lembu, boten kados dene mindo. Menika merupakan sebuah keistimewaan ingkang dipun berikan dening Allah Subhanahu wa taala ingkang kedah kita syukuri. Pramila saking menika dalam mensyukuri atas nikmatipun Allah Subhanahu wa taala, inggih menika kula lan panjenengan pun titahaken fi ahsani taqwim, dalam bentuk yang terbaik di antara bentuk hayawan ingkang sanesipun. Maka dalam mensyukuri nikmat menika, monggo kula lan panjenengan setelah kita dipun titahken dening Allah dengan bentuk yang paling sempurna, bentuk lahiriahipun, pramila supados kita berusaha untuk menyempurnakan lan memperbaiki bentuk kita ingkang batin. Dados fi ahsani taqwim menika menawi dateng tafsir-tafsir lumrahipun kados teng Jalalain menika ahsani suratin, surah-surah lahiriah itu merupakan bentuk yang terbaik. Dados boten brangkang kados dene mindo dan sak penunggalanipun. Pramila saking menika dateng setunggalipun hadis Kanjeng Nabi dawuh, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Kanjeng Nabi ndonga dhateng Allah Subhanahu wa taala, duh Gusti kados anggen panjenengan bagusaken dhateng kedadosan kula ingkang lahir, mbok inggih panjenengan bagusaken dhateng kawula khuluq utawi budi pekerti kawula. Nika dawuhipun Kanjeng Nabi. Artasipun kita diajak oleh Rasulullah untuk memperbaiki akhlak utawi khuluq supados menjadi akhlak yang baik. Pertanyaanipun, bisakah khuluq yang jelek kita perbaiki menjadi khuluq utai akhlak ingkang sae? Menika pun terangaken dening Imam Al-Ghazali,
ada sekelompok masyarakat ingkang Imam Ghazali mengatakan man ghalabat alaihil bitalah, tiang-tiang ingkang kalah kalian hawa nafsunipun sehingga perilakunipun perilaku-perilaku yang tidak benar, atau tiang yang tidak beragama. Mereka mengatakan bahwa khuluq utai akhlak itu tidak bisa berubah. Nek cara tiang Jawa niku gawan bayi gak bisa berubah. Niki jari kelompok-kelompok yang tidak punya agama. Jadi watak menika jari wong Jawa kan ciri wanci digawa mati. Nek watuk iso diobati, nek watek digawa mati. Niki onen-onene tiyang Jawa. Niki berangkat saking pendapat-pendapatipun man ghalabat alaihil bitalah, niki Indal Ghazali seperti itu. Kenapa mereka mengatakan seperti itu? Mereka punya alasan satu. Bilih khuluq menika merupakan as-surah al-batinah, bentuk-bentuk yang batin. Menika oleh mereka dikatakan sama dengan as-surah al-zahirah, bentuk yang lahir. Mereka punya anggapan menawi as-surah al-zahirah itu tidak bisa berubah. Kados menawi tiang menika memang gawan bayine cendek. Nggih sampun ngaten menika. Cendek gak iso dhuwur. Gak isa dirubah. Walaupun sak mangke menika wonten kadang kan pengobatan untuk menambah tinggi badan niku duga saestu napa mboten? Napa diodot napa diapanan niku. Tapi mereka menganggap bahwa surah Az-Zahirah itu tidak bisa berubah. Nek wong niku panci nuwun sewu, bentukipun sejak lahir kok awon nggih tetep awon. Dipoles apapun nggih awon. Begitupun al-huluq menika as-suratul batinah itu tidak bisa berubah. Niki pendapat mereka man ghalabat alaihil al-bidalah. Alasan kedua, pilih merubah huluk dari huluk yang jelek menjadi huluk yang bagus. Itu butuh isahwah wal ghadab, menghilangkan as-sahwah wal ghadab yang itu tidak mungkin dilakukan. Sebab selama manusia menika gesang, menika pasti punya as-sahwah dan punya al-ghadab. Dan sahwah ghadab inilah yang sangat berpengaruh dalam kehidupan manusia. Niki alasan mereka. Jadi selama wong niku urip nggih wonten sahwate, wonten ghadabi. Sebab memang kita manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dipun bektani as-sahwah wal ghadab boten kados dene malaikat. Nek malaikat menika mboten gadah sahwat, mboten gadah ghadab. Mila dhateng Al-Qur'an pun dawaken la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat menika selalu nderekaken dawuh sendika dhateng apa perintahipun Allah Subhanahu wa taala, mboten nate nulayani dhateng Allah Subhanahu wa taala keranten mboten gadahi syahwat wal ghadab. Tapi kita manusia menika dipun ciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dipun paringi as-syahwat wal ghadab. Ananging perlu kita pirsani bahwa as-syahwat wal ghadab menika merupakan hal yang sangat diperlukan dalam kehidupan manusia. Wong niku nek mboten gadah syahwat, tiang gesang mboten gadah syahwatul akli, mboten purun dahar. Nggih, semakin hari akan semakin lemah dan akhiripun pecah.
Dados syahwat menika diperlukan dalam kehidupan manusia. Begitupun tiang menika mboten gadah syahwatul farji. Mboten gadah keturunan. Toh kita manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala menika merupakan dipun dadosaken sebagai khalifatan fil ardi. Untuk menjadi khalifah di bumi Allah Subhanahu wa taala, meramaikan bumi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga wong niku nek mboten gadah syahwat, gak doyan mangan, gak doyan minum, akhirnya pecah. Mboten gadah syahwatul farji, manusia tidak berkembang. Tapi menawi syahwat lan ghadab itu dibiarkan liar, maka akan menjadi bencana. Begitupun ghadab, tiang niku mboten gadah ghadab niku jugi repot. Tiang urip gak duwe ghadab dituthuk wong ya menengahi. Tidak punya kemauan, tidak ada kemauan untuk membela diri. Maka Imam Syafi'i dalam makalahipun dawuh manis tughdiba falam yaghdab fahuwa khimarun. Wong ku nek dibuat marah oleh orang lain kok gak muring-muring iku padha karo khimar. Khimar niku hayawan sing terkenal ndablek diapakno ya ndak punya apa-apa, is meneng wae. Maka Imam Syafi'i mengatakan manis tughdiba falam yaghdab fahuwa khimarun. Wong ku nek dibuat ghadab oleh orang lain kok meneng wae tidak punya kemauan untuk membela diri. Itu padha karo khimar. Bukan manusia. Tapi kosok wangasolipun manis turdiya falam yardha fahuwa syaitonun. Nek ana wong dijaluki ridho kancane, jaluki maaf kancane kok gak gelem, itu setan ketok jari Imam Syafi'i. Jadi kita harus punya rendah hati untuk bisa memaafkan ketika sederek kita punya kesalahan. Dan sampun ngantos manis turdiya falam yardha bahwa syaitonun, kata Imam Syafi'i. Jadi syahwat lan ghadab menika memang diperlukan dalam kehidupan manusia. Tapi syahwat lan ghadab itu ketika dibiarkan liar akan menjadi petaka. Orang-orang yang tidak punya agama mengatakan bahwa merubah khuluk itu sama halnya menghilangkan as-syahwah wal ghadab yang itu tidak mungkin dilakukan selama manusia itu hidup. Niki menurut man ghalabat alaihil bitalah, orang-orang yang tidak punya agama. Pendapat menika dipun tolak dening para ulama termasuk Imam Al-Ghazali bahwa nek khuluk itu tidak bisa berubah, maka tidak ada gunanya majlisul wa'dhi, tidak ada gunanya majlisul ta'lim. Majlisul wa'dhi kados datang majelis pengaosan, pitulasan dan sebagainya. Ini akan musprodak punya nilai apa-apa kalau khuluk itu tidak bisa berubah. Toh Kanjeng Nabi dalam hadis dawuh hassinu akhlaqakum, perbaikilah akhlak kalian. Kalau Kanjeng Nabi dawuh hassinu akhlaqakum, berarti kan akhlak yang jelek itu bisa jadi baik dengan adanya usaha kita, dengan adanya at-ta'lim wal wa'dhi. Ini akan bisa merubah dari akhlak yang jelek menjadi akhlak yang bagus. Ini pandangan para ulama. Ugi Kanjeng Nabi dawuh dalam sebuah hadis, bu'istu liutammima makarimal akhlak. Ingsun Kanjeng Nabi diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak.
Akhlak yang kurang baik kita sempurnakan untuk menjadi akhlak yang baik. Ini dalam ilmu agama. Jadi sampun ngantos kita menika terbawa oleh pendapatipun man ghalabat alaihil bitalah, bahwa khuluq itu ciri wanci jiwa mati dan tidak bisa berubah. Akhlak itu bisa berubah. Dan memperbaiki akhlak itu bukan berarti kita mau menghilangkan as-sahwah wal ghadab. Tapi mengatur as-sahwah wal ghadab untuk bisa jadi baik. Niki menurut pandangan para ulama. Dan itu juga menjadi sebuah kenyataan ingkang kita pirsani, bahwa kalau akhlak itu bisa berubah dari jelek menjadi baik, kita saged mirsani dengan adanya pendidikan. Baik itu di pondok pesantren atau di pendidikan-pendidikan yang lain. Dengan para kiai mendidik para santri sekian tahun, maka lahirlah para santri yang punya akhlakul karimah, punya wawasan ilmu agama yang cukup luas. Bahkan banyak di antara para santri pesantren yang menjadi tokoh-tokoh nasional. Ini suatu bukti bahwa akhlak al-khuluq itu bisa berubah dari jelek ke arah yang lebih baik. Jangankan manusia, hayawan ingkang mboten gadah akal kemawon menika saged dididik dari perilaku yang jelek menjadi perilaku yang baik dan bisa dimanfaatkan oleh kita manusia. Satu contoh nuwun sewu, napa segawon cara bahasa, nek cara bahasa kasaripun asu utai anjing. Niku lak hayawan ingkang awon, najis muwaladho, galak. Tapi segawon menika ketika dipun didik menika bisa bermanfaat dan dimanfaatkan oleh manusia. Nek cara dateng fikih, segawon menika bisa dididik untuk alat al-istiyad, berburu. Dibuat buru hayawan dan hasil buruhannya itu menjadi halal. Toh itu hayawan ingkang najis muwaladho. Saged dipun latih mulai dateng fikih, saged dilatih ketika sudah memenuhi syarat. Maka ketika segawon niku diluncur diculke dening bendarane dengan baca bismillah untuk berburu hayawan dan dipegang dan dibunuh oleh segawon menika dipun bekta wangsul diserahke teng bendarane bisa halal. Buronane segawon yang najis muwaladho itu bisa menjadi halal ketika anjing menika dilatih dengan baik. Bahkan di dalam keamanan nggih, segawon menika saged dipun latih kangge mendeteksi narkoba, kangge mendeteksi bom dan sebagainya. Ini merupakan sebuah bukti bahwa perilaku yang dulunya awon niku saged dididik menjadi perilaku yang baik. Segawon mawon saged napa malih kita manusia. Pramila saking menika dados monggo kita sedaya sebagai manusia kita bersyukur dhateng Allah Subhanahu wa taala, kita berusaha kangge badan kita, kangge putra wayah kita
untuk bisa memperbaiki akhlak dan perilaku yang tidak baik, untuk menjadi akhlak yang baik, untuk menjadi perilaku yang lebih baik. Terus memang tiang juk-juk saya menika mboten wonten. Asalipun saya dengan dipun didik insya Allah akan menjadi baik. Nek sekawan mawon yang dulunya galak iso dadi jinak dan bermanfaat. Napa malih kita manusia sebagai makhluk Allah ingkang dipun paringi akal. Dados memang makhlukipun Allah Subhanahu wa taala menika wonten kalane pun ditahaken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sempurna sehingga manusia tidak punya andil di sana untuk merubah. Kados misalipun bumi langit niku diciptakan oleh Allah begitu rupa dan kita tidak punya andil untuk ngotak-ngatik. Ingkang caket anggota badan kita manusia diciptakan oleh Allah begitu rupa dan kita tidak bisa ngotak-ngatik untuk macam-macam. Bahkan menaik kita taghyiru khalqillah. Ini kan cara tegene hukum agama kan mboten pareng. Wong lanang pegawe wedok kados ditane sinten zaman Durja nggih, mun pejan. Ini kan banyak ditentang oleh para ulama. Sebab itu jelas taghyiru khalqillah yang mana dalam hukum agama dilarang. Jadi memang ada ciptaan Allah itu dijadikan begitu rupa dan kita tidak punya andil untuk ngotak-ngatik di sana. Tapi wonten ciptaan Allah menika ingkang diciptakan dalam keadaan tidak sempurna dan bisa disempurnakan dengan adanya andil usaha manusia. Misalipun kados dening isi napa biji. Misalipun biji jambu klethuk. Niku lak diciptakan oleh Allah biji jambu klethuk niku kan cilik. Ndak ono gawene apa-apa. Nakis. Tapi ketika niku dipun ikhtiari oleh manusia, dipun tanam dan dipun rawat, akhirnya pun tumbuh menjadi tumbuhan yang besar dan berbuah. Niki ada memang ciptaan Allah itu bisa berubah dengan andilnya ikhtiar manusia. Tapi juga ada makhluk Allah menika memang diciptakan oleh Allah begitu rupa kita tidak punya andil di sana. Nah, kita manusia dipenciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala menika termasuk di antara makhluk yang bisa disempurnakan. Terus kita manusia lahir nika kan ndak iso apa-apa. Tapi dengan dirawat oleh orang tua semakin hari semakin besar dan menjadi orang yang dewasa dan dengan dididik di dalam pendidikan bisa menjadi manusia yang berakhlak dan berwawasan luas. Di sini ada andil manusia di dalam menyempurnakan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita merubah khuluq atau akhlak ini memang merupakan sebuah pekerjaan yang memang harus kita lakukan dan bahkan itu merupakan kewajiban kita manusia di dalam berusaha untuk supaya kita
selamat minat dunia ilal akhirah. Ini perlu ada ikhtiar. Maka sampun ngantos kita terbawa dengan wacana mereka man ghalabat alil bitalah, bahwa khuluk atau moral itu tidak bisa berubah dari jelek menjadi baik. Tapi kita mengikuti pendapat para ulama bahwa khuluk atau akhlak, moral itu bisa berubah menjadi baik dan menjadi lebih baik. Kita mirsani piyambak dengan adanya pendidikan. Manusia yang dulunya tidak tahu apa-apa bisa punya wawasan agama, bisa punya wawasan yang lebih luas, bisa menjadi baik, bisa berakhlakul karimah. Dengan adanya pondok pesantren, banyak para santri yang berwawasan agama luas, berakhlakul karimah, dan banyak menjadi pemimpin-pemimpin nasional atas didikan para pengasuh pondok pesantren, atas jasa pendidikan para muallim, para guru. Ini menunjukkan bahwa moral atau akhlak itu bisa berubah dari jelek dan menjadi baik. Dados memang manusia menika nggak ada as-sahwat wal ghadab, yang itu merupakan penyebab utamanya perilaku yang tidak baik, bila mana as-sahwah wal ghadab itu tidak diarahkan dengan ilmu agama. Disinilah perlunipun kula lan panjenengan belajar agama dengan baik, supados napa pemberian Allah Subhanahu wa taala as-sahwah wal ghadab itu bisa kita atur, bisa kita arahkan ke arah yang lebih baik. Jangan sampai sahwah wal ghadab itu menjadi liar. Cuman dalam merubah sebuah perilaku dari perilaku ingkang awon menjadi perilaku yang lebih baik, niki setiap manusia mungkin berbeda. Wonten ingkang gampil, wonten ingkang cepet, wonten ingkang angel, lan sapanunggalanipun. Menika tergantung napa al-gharizah, pembawaan kita piyambak-piyambak. Sebab tiap manusia lahir menika kan gadai mizajul batan ingkang berbeda. Dan ini akan berpengaruh juga datang bagaimana untuk dibentuk di kemudian hari untuk menjadi baik lan sapanunggalanipun. Dados kita sebagai manusia menika punya kewajiban untuk napa nggih jihadun nafsi, merangi nafsu kita ingkang boten sae untuk menjadi nafsu yang baik. Kita arahkan ke arah yang lebih baik supados nafsu itu bisa kita jadikan sebagai kendaraan untuk menuju kebahagiaan al-ukhrawi. Dalam satu hadis Kanjeng Nabi dawuh, nafsuka matiyatuka farfuk biha. Nafsuka matiyatuka, nafsu ira iku bagikan kendaraan ira, farfuk biha, walasono. Lalu bagaimana napa melasi nafsu? Apakah nafsu ini diumbar? Mesinipun boten. Kados tiyang sepah welas kalian putranipun ingkang tasih alit.
Menika mboten kok berarti harus diumbar. Njaluk apa ae diweki. Cah cilik njaluk dolanan peso diweki. Nggih rusak. Niki tiyang sepuh ingkang tidak bijaksana. Begitupun nafsu menika kan bagikan lare alit. Dados perlu dipun arahaken. Mila Kanjeng Nabi dawuhipun napa nafsuka matiyatuka farfuq biha. Nafsumu itu bagikan kendaraanmu welasono. Atlasipun melasi nafsu niku mboten berarti diumbar karepe. Njaluk ngalor dituruti ngalor, njaluk ngidul turuti rusak. Sami kalian lare alit yang belum punya nalar sak jalukane diweki nggih rusak. Itu orang tua yang tidak bijaksana. Semanten ugi kita di dalam melasi dhateng hawa nafsu. Menika dipun welasi atasipun diatur sesuai dengan aturan agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Memang tiang gesang menika mboten saged pisah kalian nafsu. Tiang mboten gadah nafsu makan, mboten gadah nafsu minum, nggih akhiripun rusak. Terus teng dunya niki kok tiang niku mboten gadah nafsu. Nggih, dunya ini sepi. Diperlukan tapi juga nafsu itu perlu diatur begitu rupa menjadi nafsu yang baik. Maka kewajiban kita sebagai manusia menika kita berkewajiban untuk bisa menika ngatur nafsu kita menjadi nafsu yang baik. Sebab nafsu menika kan min haisul asli, sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi Yusuf, inna nafsa la ammaratum bisu. Nafsu menika kata-katanya menaksuni tiyang lumrah nika ammaratum bisu, ngajak Allah. Sehingga ajaan nafsu menika perlu kita kaji. Kalau ajaan itu sesuai dengan aturan agama ya kita lakukan. Tapi kalau ajaan itu awon kedah kita tolak dan kita arahkan ke arah yang lebih baik. Tapi mboten mungkin kita menika menghilangkan total dhateng an-nafsu as-sahwat wal ghadab. Yang mungkin kita lakukan adalah mengatur an-nafsu wal ghadab, diatur dengan aturan agama. Mila Allah Subhanahu wa taala dateng Al-Qur'an dateng menika teng surat napa nika wonten alladzina yunfikuna fis sarra wad-dharra wal kadhimina al-ghaidh. Teng menika ayat sari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Siapa itu muttaqin? Alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra terus wal kadhimina al ghaidh. Allah dawuhipun wal kadhimina al ghaidh. Wong sing bisa ngempet muring-muringi. Dados Allah di dalam memberikan kriteria siapa muttaqin. Kan nika uiddat lil muttaqin. Jannatin arduhas samawati wal ardu menika disediakan oleh Allah uiddat lil muttaqin. Disediakan untuk para muttaqin. Sinten muttaqin yang disediakan al jannah menika terasipun ayat alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra. Wong-wong sing gelem padha infak baik fis sarra di saat dia jembar, wad dharra di saat dia pikir pas-pasan, tetap dia akan melakukan infak sesuai dengan kemampuan mereka. Ini satu di antara kriteria al-muttaqin yang disediani jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin.
Lajeng kaping kalihipun wal kadhiminal ghaidh. Wong sing bisa ngempet muring-muringi. Allah mboten mengatakan napa wal adhiminal ghaidh. Wong sing gak duwe ghadab niku mboten. Tapi wal kadhimin. Niki yang perlu kita, wong sing bisa ngempet, bisa mengendalikan ghaidh, muring-muringi. Itulah salah satu di antara kriteria muttaqin yang akan mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Nikah menunjukkan bahwa kita tidak diperintah oleh agama untuk menghilangkan total al-ghadab, tapi meminimalkan ghadab supaya bisa diatur, diajak untuk melakukan ibadatullah ta'ala. Terus wal kadhiminal ghaidh. Terus untuk memperbaiki akhlak itu bukan berarti kita harus menghilangkan total as-sahwah wal ghadab, tapi mengatur as-sahwah wal ghadab, diatur ke arah yang lebih baik. Mila dateng agami mboten melarang kita nuruti nafsu makan. Mboten melarang kita untuk mengikuti syahwatul farji. Tapi agama mengatur bagaimana syahwatul akli itu bisa baik dan bermanfaat. Bagaimana syahwatul farji itu bisa baik dan bermanfaat. Tapi mboten dilarang total. Sebab itu tidak sesuai dengan khalqah al-insaniyah. Sebab kita beri Allah as-syahwat itu mesti ono kawin. Sebab napa dados manusia menika diciptakan oleh Allah taala mboten kados malaikat. Malaikat mboten dahar mboten napa-napa. Tapi menawi manusia mboten dahar lama-kelamaan badhe pecah. Walaupun menaik kita kembali kepada ceritanya Ashabul Kahfi. 300 tahun mboten dahar mboten ngunjuk mboten pecah. Menaik Allah Ta'ala ngersaaken. Tapi pada manusia pada umumnya mereka membutuhkan al-aklu wasyurbi. Niki perlune wonten syahwatul akli, wonten syahwatul farji. Terus tidak dilarang total, tapi diatur. Kata syahwatul farji, Islam tidak mewajibkan kita untuk at-tabattul. Tidak kawin kados datang agama Nasrani, dados ar-ruhban. Tapi Islam justru menganjurkan wa ankihul ayama minkum wassalihin. Datang hadis man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Sebab Islam mengakui bahwa manusia itu punya syahwatul farji, sehingga syahwatul farji tidak bisa dilarang total, tapi disalurkan dengan cara yang baik. Jadi dengan penyaluran yang baik itulah akan menjadi manfaat kepada diri manusia. Terus syahwat, baik syahwatul akli atau syahwatul farji, niki napa bagikan api. Api menika nek kita atur nika saged bermanfaat. Dados saged damel masak, saged napa kadamel penerangan, saged napa kadamel nggih macem-macem, termasuk kangge kados pengeras suara menika kan saking napa setrum listrik kan mengandung api juga. Ketika listrik menika diatur, dipertemukan antara plus dan min, akan muncul beberapa kemanfaatan, tapi menawi dibiarkan liar akan terjadi kebakaran. Niki contohipun asyahwat. Terus menawi dipun atur akan punya kemanfaatan yang benar-benar bermanfaat, tapi menawi dipun jarke akan menjadi kerusakan. Nikilah Islam di dalam mengatur umatnya. Terus syahwat tidak dipun tutup total, tapi diatur bagaimana disalurkan dengan baik. Begitupun al-ghadab,
bagaimana ghadab itu disalurkan dengan baik. Jadi pada satu ketika kita perlu ghadab. Pada satu ketika memang kita tidak boleh ghadab. Jadi ghadab saged diatur. Dados ingkang berbahaya menika menawi ghadab itu tidak terkendali. Mila Kanjeng Nabi dalam hadis menika dawuh ingkang surasipun nika dados tiyang sing kuat itu bukan orang yang mampu menjatuhkan lawannya. Orang yang mampu mengKO lawannya. Tapi orang yang kuat adalah orang yang mampu mengendalikan nafsunya indal ghadab. Niki nas hadise kula ora dikesupen yang artinya seperti itu. Dados napa milkun nafsi indal ghadab itu sangat penting untuk menjaga keseimbangan kita gesang wonten ing alam dunya. Pramila saking menika dados kewajiban kita adalah kita ini menstabilkan as-sahwah wal ghadab sehingga as-sahwat wal ghadab itu bisa kita manfaatkan dalam perjalanan kita menuju as-sa'adatil akhirah. Niki kewajiban kita. Pramila para ulama-ulama sepuh menika kan beliau sangat memperhatikan untuk memperbaiki al-qalbi, yang mana qalbi ini merupakan letak daripada al-huluk. Jadi dengan tasfiyatul qalbi anis sifat al-madmumah akan terbentuklah huluk yang bagus. Sebab khuluk yang jelek menika sumber utamanya saking as-sahwat wal ghadab wal kibru yang tidak dikendalikan. Dados maka kula lan panjenengan di samping kita perlu mengkaji al-ulum az-zahirah, kita juga perlu mengkaji al-ulum al-batinah, ilmu-ilmu untuk membersihkan batin kita. Sebab batin inilah merupakan hal yang sangat penting dan sangat berpengaruh dateng perilaku-perilaku kita ingkang zahir. Dalam sebuah hadis Kanjeng Nabi ndawuhaken nika ala inna fil jasadi mudghah idza salahal jasadu kulluh wa idza fasadal jasadu kulluh ala wahyal qalbu. Ingatlah bahwa di dalam jasad kita ini ada segumpal daging. Menawi segumpal daging itu bagus, semua akan menjadi bagus. Tapi segumpal daging menika menawi risak, semua akan risak. Ala wahyal qalbu. Inggih menika qalbi. Tapi qalbi menika mboten maksudipun qalbi yang hissi. Napa jantung menika mboten, tapi nurun rabbaniyun yang ada di dalam qalbi. Inilah yang sangat berpengaruh. Dados pramila setelah kita menata badan kita ingkang lahir, kita jangan lupa untuk menata dan membersihkan anggota badan kita inggih menika al-qalbi. Sebab qalbi inilah yang akan berpengaruh kepada perilaku-perilaku yang lahir. Dados perlu kita menika belajar ilmu tasawuf. Dados ilmu tasfiyatil qalbi untuk membersihkan hati kita supados bersih saking sifat al-madmumah, sehingga qalbi itu akan menggerakkan anggota lahir kita ke arah yang baik. Dados
Mila Imam Malik menika ndawuhaken dhateng sebuah dawuh man tafaqqaha tafassaqa wa man tasawwafa tazandaqa wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Kita niku nek mau fiqh zahir tok. Namun kita belajar bagaimana syarat rukuni salat, syarat rukuni itu bisa tafassaqo. Bisa fasek karena nek kita ini hanya berpegang kepada fiqh zahir, kita akan banyak mengkhilah. Barang sing haram dikhilah, ye bisa jadi halal dan sebagainya. Toh ada dawuh jadi al-khilah fil haram minal haram. Semanten ugi nek kita namung tasawuf tok man tasawwafa tazandaqo. Akan jadi kafir zindik. Ingkang leres wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Sinten ingkang saged mengkompromikan antara fiqh wa tasawuf, maka itulah Islam yang sejati yang akan mengantarkan kita datang kebahagiaan ad-dunya wal akhirah. Dados saking menika bakdanipun kita menika sampun napa belajar fikih untuk napa menata zahir kita perlu juga untuk napa belajar at-tasawuf, ilmu untuk tasfiyatul qalbi. Dados tasawuf niku benten kalian at-thariq nggih. Nek at-thariq kan thariqul wusul ila Allah taala. Tasawuf itu tasfiyatul qalbi. Untuk membersihkan hati kita, bagaimana hati kita itu bisa bersih dari sifatin madmumatin. Dados supados ibadah ini saged ikhlas, boten ujub, boten takabur dan sebagainya. Sebab napa nggih? Ibadah niku walaupun sudah diatur begitu rupa, syarat rukun sudah terpenuhi, tapi kalau itu berangkat dari hati yang tidak ikhlas, maka ibadah itu sah tapi mboten wonten sawab yang akan kita bawa nanti ke akhirat. Terus lir kadya tumbuh-tumbuhan menika hidup dengan subur. Nanging gak ana woi. Terus menawi syarat rukun ingkang zahir menika terpenuhi, menika berarti kita nanam tanaman sudah napa gesang kanthi subur. Tapi nek gak ana ikhlase menika bagaikan tanaman yang hidup subur tapi mboten wonten wohi. Toh ingkang kita harapkan menika adalah buahipun. Terus ngesahaken amal secara lahir menika penting supados amal yang kita lakukan menika saged guguraken kewajiban tapi ugi napa menata hati. Supados ikhlas dalam beramal itu sangat penting. Artasipun supados amal kita menika saestu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala lan saged kita unduh nanti di akhirat. Kita tahu bahwa kita gesang teng alam dunia niki tidak selamanya. Kita akan kembali ke akhirat yang mana apa yang kita bawa ke akhirat menika mboten dunia kita, tapi adalah amal baik yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking menika monggo kula lan panjenengan berusaha terutama untuk badan kita piyambak, untuk anak cucu kita supados saestu saged melakukan ibadah dengan baik, memenuhi syarat rukunipun cara fikih dan ugi dengan hati ingkang ikhlas sehingga amal yang kita lakukan menika sah nguguraken kewajiban lan ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Makaten mungkin ingkang saged kawula aturaken dhateng kesempatan menika mugi saged bermanfaat dumateng kula lan panjenengan dalam rangka melaksanakan kewajiban Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai manusia ingkang kewajiban kita adalah ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala.
Kirana pun nyuwun agunging pangapunten. Monggo kangge khotmul majelis kita sareng-sareng ndonga dhateng Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli hal. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidina ya Rasulullah. Aghithna salam jatillah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana kullaha wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li syakhina wa li masyakhina wa li muallimina wa liman hadarana wa liman ghabana wa jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa dabi bainana wa bainahum bil khairat rabbi ighfir lana warhamna. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wal akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa hawwin alaina sakaratil maut wa najatan minan nar. Allahumma yassir lana umurana, Allahumma yassir lana umurana, Allahumma yassir lana umurana ma'arhatin li qulubina wa abdanina wa salamatan afiyatan fi dinina wa dunyana wa akhiratina innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma sallimna wal muslimin, Allahumma sallimna wal muslimin, Allahumma sallimna wal muslimin min afati dunya wa adzabil akhirah wa baliyati ma fatihati innaka ala kulli syai'in qadir. Ya haqqil qur'anil azim bi safati nabiyikal karim sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahil qutbir rabbani sayyidina Abdul Qadir Jalani qaddasallahu sirrahu wa nawara darah wa ya'ni jadi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.